Mappale. Saludi e buon Natale a tutti. Divertidevi!